Salut, moi c'est Victor, j'ai 14 ans, j'habite en Moselle, près de Metz. Je suis passionné de nature, je fais de la photographie animalière et depuis tout petit je suis sensibilisé à la cause animale. Je suis l'un des ambassadeurs Little Citizens for Climate. Vous le savez tous, le dérèglement climatique est un problème très important, d'où l'urgence de se mobiliser. Moi, mon domaine, c'est plus la biodiversité, comme les animaux sauvages et en particulier les oiseaux. Le dérèglement climatique et le déclin de la biodiversité sont deux problèmes liés qui demandent une transition écologique. Je vous rappelle que nous sommes en train de vivre une 6e extinction, donc il va falloir sérieusement se bouger. Parmi mes actions, j'interviens dans les écoles pour sensibiliser les enfants. J'essaye de faire en sorte que mon jardin soit accueillant pour la faune sauvage. Je participe à des actions comme par exemple la protection du busard cendré, un rapace qui serait en fort déclin s'il n'était pas protégé. Je suis adhérent ou bénévole dans plusieurs associations de protection de la nature. Il faut vraiment apprendre à vivre avec le sauvage. Nous dirons stop aux pesticides de synthèse. Et comme je considère que quand on aime les animaux, on ne les mange pas, je suis aussi végane, sachant que l'élevage est une des causes du réchauffement climatique. J'ai aussi eu l'idée d'organiser une marche pour la biodiversité pour exiger une vraie politique de sauvegarde de la biodiversité. J'essaye de sensibiliser les gens à travers mon blog, ma page Facebook, mes expos et par le biais de ma chaîne YouTube, je poste des vidéos, en voici quelques extraits. Ne peignez jamais votre nichoir à l'intérieur, car cela peut être nocif pour les oiseaux. Que deviendra cette compagnie après la saison destructrice de la chasse? Quand est-ce que la mauvaise réputation de cet animal disparaîtra? Ici, on peut trouver plein de choses, dont ça. Bon, ça c'est pas top, alors on va ramasser. On a trouvé une larve de salamandre. Vous vous promenez en lisière de forêt, pourquoi vous promenez-vous de la nature et pas ailleurs? Parce que la nature c'est formidable et ça fait du bien. Je soutiens la marche pour la biodiversité, n'oubliez pas. Que représente la nature pour toi? La nature, c'est tout. Avec qui on coopère tous les jours pour pouvoir digérer que du vivant et de la biodiversité. On se retrouve chez les castors et comme vous le voyez, ils sont en plein travail. Placez un nichoir dans votre jardin, d'une pour protéger les oiseaux et de deux, vous ferez des super observations. Et moi, je vous dis à bientôt pour un nouveau Derrière chez moi. Salut! Cette vidéo est terminée. Retrouvez-moi et les autres ambassadeurs sur la chaîne YouTube Little Citizen for Climate. Salut!